Shabbat morning service, London Sephardi. This is a study recording read phrase by phrase. Ribbon hangolamim atta tzivitanu lahakriv korban hatamid b'mongado. Veliot kohanim b'ngabodatam ulevim b'duchanam v'Yisrael b'mangamadam v'ngata בנבונותינו חרב בית המקדש ובוטל התמיד ואין לנו לא חוהן בנבודתו ולא לוי ודוכנו ולא ישראל במעמדו ואתה אמרת ונשלמה פרים שפתנו לכן יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שיהיה שיח שפתותינו חשוב ומקובל ומרוצה לפניך כאילו הקרבנו קורבן התמיד במונגדו ונעמדנו על מעמדו ונאמר ושחט אותו על ירך המזבח צפונה לפני אדוני וזרקו בני אהרון הכהנים את דמו על המזבח סביב ונאמר זאת התורה לעולה למנחה ולחטאת ולאשם ולמילואים ולזבח השלמים